Þetta er töfara. Þetta er að sagði mig, settu alltaf á fjölnýsleikinn. Mikið þetta var alveg sem að kekki nammi á, hvaða kekki á hann? Já, í andirinn á Hagrafi í spönginni og þú erum í tíu. Það var svona þetta tíu, hvað er það? Ég er tíu til rauninni eitthvað. Það var tíja. Ég tók út því. Þetta strafun hafði ekki lítið vanilega gafara. Hvað er ekki við? Nei, en hann bara sagði það við mig og sami hennar strók. Mér fannst það svona ekkert. Þetta voru bara einhver skilabóð úr hérna. Þín frábær og þín frábær. Leggja allt undir á fjölnýsleikinn. Ég á ekki krónu þannig að ég kveina við fjölnýsleikinn. Ég er kannski í kvöld og ég er kannski búin að missa hún. Kannski er það bara fjölnýsleikinn á næsta ári. Svo, ég veit ekki. Já, ég manna Oskar var oft að spila lengi. Það hafði svona að verið svona ákveðin merki. Ég held að ég eftir að geta náð mig í pening þannig. Þannig að spila þannig að veðmál geta hérna hjálpa mér. geta verið góður. Ef að peningurinn þannig að þetta bara fer í vasan hjá þeim sem að er rétt að búið og hann kjöld. Og hérna, já, hvernig að hjálpa þeim sem þetta búið peningið þannig. En hérna, skortir eitthvað í lokum hún, þess að það kannski hjálpir einhver aðlið sem að manna peningarnir. Til að setja við skuld. En hérna, já, ég sá hana hönnu núna upp á ólið og hún var voðalega mikið máli og hún er gleðruleg. Og hérna, ég veit ekki, ég finnst það henni svona óaðlandi. Ég stelpur við mikið málar. Og ætli það sé ekki svona eitthvað, það er eitthvað, við sýtt, þú veist, þetta slött, þetta druslu, hérna, syndróm í klámi og hjá okkur og
Já, ég bara, maður sér það ofta að stelpum svona fyrst, ef þú eru að drekka og verða svona bara, ok, hvað það ringt mér? Ég bara, já, þú veist, einnig, það einhvers konar sjálfshatur, ég veit það ekki. Jú, ég held að geti engar stelpur líði betur og eftir að hafa farið með einhverjum gaurum klóst að láta hann ríða sér, sko. Og ég held að gaurnum líði ekkert betur og eftir heldur. Ég held að báðum líði bara, þess að þetta hafi verið ógæslega ódýrt og hafi ekki, vildu geta tekið þetta tilbaka. Það mín tilfinning allavega. En það samt svona einhver æsandi við svona í kynlífi allavega. Ég veist líka alltaf að fólk fari líki í kynlífi og veist, til að eins og þarna í sænsku myndinni eða hann kom niður sem klæddi sem pípari eða eitthvað og ja, það eru einhvern veginn frábær myndir hann að til sammens eða nei Það eru Cops líka, var það í Cops kannski? En Cops einu fínasta mynd bara sem ég sé hann. Og hérna, já, ég mæli með henni og gamlum manni ný bíla og hérna, svo festa náttúrulega sem að frænka mín Valdís. Hifti og það alveg svo akkarlega svona það svolítið svona Robert Downey eða þú þannig það var maður sem hafi misnotað dóttur sína og skemmt líður allra og enginn vildi muna en allir vissu þetta en það hafi verið þakkað mig bara hvernig Og hérna, já, ég vil ekki hata þessa menn, en og mér veist að þeir eigi skilið að fá annan sens. Og mér veist bara að þeir þurfa að gangast við brotum sínum. Og bara segja frá því og eftir það og þú segir því hans sögur við þannig og viðkynir þetta og sýnir auðmýtt og eftir sjá og bara útskýri hvað fekk til að gera þetta eitthvað og grætur og sýnir tilfinninga en ég manneskja vill ekki viðkynna og vill að allir þegja auðmýtta þá að mannski ekki skilið að fá það á ekki að hjálpa honum að þegja yfir svona hlutin þetta eru hluti sem þarf að tala og klára og þegar hann búin að ganga stuð brotunum og sína hann vilji breytast og vilji vildi hann geti tekið þetta tilbaka sýnir hann yfirvist og mest aðal atrið að fólk yfirvist og sýnir Það viti að þetta var rangt. Og hérna, það eitthvað í eðli okkar sem svona að hafa valdi yfir öðrum. Eins og, já, eins og ég satt á maður og í svona, mér finnst það allt í lagi bara í, ef fólk myndi svala þegar við fyrst sinni, bara með hérna, aðlum sem að, eins og ég bara, það var bara að hittist eitt sem vill láta stjórna sér og eitt sem svona dóminerandi og ég hef ekki prófað það eða ég ekkert svona hrifin af því að drottni yfir neinu ég vil ekki drottni yfir neinu, ég vil ekki ráða eða geta bara að gefa einhverjum augnar á og þá bara brotnar á niður en Það sumir sem hafa þannig valdi yfir öðrum, bara lukki sko og alltaf svona brjóta fólk niður með augnaráðinu. Og oft eru fóruldrar að nota það. En
Aquí tengo todo. Ahí ustedes que son ustedes tres, ahí ustedes que están para fútbol, tío, te afuera que tenía yo escuela de escuela, yo me había una bolsa, y no creo que a verle una fox mer neikvætt og er svona erfitt við mig. Mér langar ekki til að ég fer frekar áherslunni á næsta sem er næs. Sem er bara góðan kann. Já, fóðu kaffi með, jú, bara ekki nóma. Og ég segi, já, hvernig stemmingi? Já, já, hún bara blússandi. Það búið að vera blússandi stemmingi í allan morgun. Það eitthvað. Ég nenni hvað segir þú? Kaffi? Já, ég vil fá kaffi. Og með þess að líka svolítið með Finn stundum. Hann svona labbað að taka ruslað og auðvöldugljur. Ég án fjölaðastur. Var enginn að sjá mig hvað ég duglegur og sjá hvað mér líður illa eða eitthvað. Hann ekkert að tína upp rusli og svona, hann svolítið svona hókinn í því sem hann gerir. Mér það líka svolítið með Elvibjörs frænku mína, hún svolítið svona hókinn. Og þetta hún getur bara enda með að fá krippu, sko, eins og ammaða með. Svona bóginn. Ég ekki reynið að leiður hann og ég bara tekið eftir þessu og minnst að þetta ekki en að minnst þú geta verið mikið tignalegri og fallegri með því að málaði minna rétt að betur úr þér og hann ég stolt af því hver þú ert. Já, eitt sokkabæri eftir og tvær nærbúr því. Það ekki sem gefa Jakob þessum nærbúr. Það ekki sem alveg. Ég búin að, þú veist, guðin yngri búin að fá svoleiðis og hlýnir. Það sé ég bara, já, ég ekki verið að gefa einhverjum að bænstu. Mér langar það að gefa þessi nærbúr sem það. Það líka, kosta held ég rétt undir 1000 kall stykkið sko eða sem ekki neitt sko fyrir hann að flotta nöfnur 2000 kall eitthvað sé átján í mannægjala það í kringum 2000 kall og sokkabinn er í kringum rétt að blef 480 þannig að þannig að þetta er ekki stóra gjafir en ég gaf hönnu sokka fyrir 100 kall og ég hef gefið eins og ég búin að gefa Finn tvöpur ég búin að gefa Aron ég búin að gefa Patrici ég búin að gefa Ármann alltaf og gefa hún með því. Ég með 1000 kall í vasanum fullt af bensíni. Það enginn að vera að stoppa mig. Tökum við sígarettur og það bara að vera ég ætla að tekja hvort að orðgæti berga mér smál hús. Og það er bara heim þess að ég leik við sjálfan og hugsa að meira mynda druslu. Ná, þetta er sjálf fólkið.